Assalamualaikum, hai semua. Di video kali ini, aku mau bikin cilok kuah. Buat kalian yang mau tahu cara bikinnya, saksikan video ini sampai selesai, ya. Nah, ini dia bahan-bahannya. Di sini ada bahan-bahan untuk membuat ciloknya, dan juga di sini ada bahan-bahan untuk membuat kuahnya. Pertama kita bikin ciloknya. Ini masukkan tepung tapioka. Masukkan tepung terigu. Masukkan bawang putih yang sudah dihaluskan. Masukkan garam, kaldu bubuk dan lada bubuk. Lalu diaduk-aduk sampai semua bahannya tercampur rata. Tambahkan daun bawang secukupnya. Lalu diaduk kembali, masukkan 200 ml air panas, masukkan sedikit demi sedikit ya. Karena adonannya udah nggak panas, kita lanjut mengaduknya menggunakan tangan sampai kalis ya. Selanjutnya kita bentuk, ambil sedikit adonan, lalu dibulat-bulatkan seperti ini. Ulangi cara yang sama sampai semua adonannya habis ya. Nah, di sini aku udah panaskan air, lalu masukkan sedikit minyak. Masukkan semua ciloknya. Ini supaya nanti ciloknya tidak saling menempel ya. Kemudian diaduk, tunggu sampai ciloknya mengapung. Nah, ini ciloknya sudah mengapung. Rebus sebentar lagi, kemudian diangkat dan ditiriskan. selanjutnya goreng bawang putih kita goreng sampai matang nah warnanya udah kecoklatan seperti ini lalu kita angkat lanjut kita goreng cabai merah keriting dan cabai rawit goreng sebentar aja ya kalau sudah diangkat, kemudian haluskan bawang putihnya dulu. Ini kita sisihkan dulu, ya. Lanjut, kita haluskan cabai merah dan cabai rawit yang sudah digoreng tadi. Selanjutnya, masukkan air, masukkan bawang putih yang sudah dihaluskan tadi, masukkan bumbu garam, kaldu bubuk, dan lada bubuk, kemudian diaduk-aduk. Lanjut masukkan ciloknya, lalu diaduk-aduk. Kemudian, masukkan daun bawang secukupnya, kita aduk kembali. Dan yang terakhir, masukkan cabai yang sudah dihaluskan, lalu diaduk-aduk, kita masak sebentar aja kalau sudah matikan kompor sajikan cilok kuahnya di mangkuk tambahkan daun seledri secukupnya nah hasilnya seperti ini ini enak banget pedasnya pas dan rasanya juga pas selamat mencoba di rumah ya terima kasih sudah menonton video ini